Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Оконникова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Удмуртиысь Кун Кенеш нырысетӥ лыдӟемен кутӥз элькунлэн кайталы бюджетэз сярысь катчектосэз. Со дасямын шаермылэсь экономика но мерлыко удысъёссэ азинтон прогноз вылэ пыкиськыса. Секыт югдуре вуэмын Пичи Пурга ёросысь Алганча-Эгра гуртысь лэсьтӥськисьёс. Корка пуктӥзы, нош газ кыскемын ӧвӧл на. Вылаз ик соос музъемтэк но коркатэк кыльыны быгатозы. Малы? Бадӟым парадэ люкаськылӥзы туннэ шаерысьтымы тужгес но устоосыз пичи чеберайёс но батыръёс. Эшъяськон юртын элькун фестивальлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Удмуртиысь Кун Кенеш нырысетӥ лыдӟемен кутӥз элькунлэн вуоно арлы бюджетэз сярысь катчектосэз. Со дасямын шаермылэсь экономика но мерлыко удысъёссэ азинтон прогноз вылэ пыкиськыса. Коньдонъя валтӥсь кат сярысь Светлана Пикулева. Депутатъёс коньдэт сярысь катэз кулэлыкезъя Конституци бере нырысетӥ пукто. Со угось герӟаськемын шаерысь котькуд семьялэн улонэныз. Кӧня уждун басьтозы бюджет чотын ужасьёс, кыӵе школаосын дышетскозы нылпиос, кызьы тупатъяськозы сюресъёс. Ваньмыз со бюджетын пыр-поч лыдъямын но пусъемын. Огъя вераса, табышъёслэн быдӟалазы 53 миллиард манет луоз. Уже кутыны чакламын 57 миллиард манетлэсь ятыргес уксёез. Та арлэн чакланъёсызлэсь со кӧнялы ке тросгес. Оскон вань, лыдпусъёс эшшо но будозы на шуыса. Матысь дыре шаерамы федерал бюджетысь ватсаса юрттэтэз возьмало. Москва мынӥз, шуом, пумитамы милемлы, и 1 миллиард но 600 миллион ещё дополнительно висъя. Со уксёез ми кыкетӥ чтениен, конечно, ещё дополнить каромы на со направлениосэ, кытын ӧжытгес та уксё. Особенно вераме потэ, что агропромышленный комплекслы ватсамын луоз 120 миллион, со, чтобы азьланяз ещё большегес йыл мед поттозы. Та уксёез пудо гидъёсты пуктыны кутозы. Бюджетысь ваньмыз сямен коньдон висъяськоз программаосъя. Бадӟым люкетэз соос мерлыко удысэн герӟаськемын. Та арен ӵошатыса, соослы уксё тросгес сётӥськоз. Культура удысын, мукет удысъёсыз учкыса, самой бадӟым процент будэмын таяз арлы коньдон. Со монэ туж шумпоттӥз туннэ. Мед луоз вал со озьы ик, собере ещё оскыто на, правительство оскытэ, что ар куспын со лыдпусъёс учкозы на, и со, может, будыны но быгатоз на. Дышетон удысъя программаослы вуоно арын 16 миллиард манет уксё висъяськоз. Но дышетонъя но наукая комиссилэн эшшо куронъёсыз вань на. Детям-сиротам уксё будэ со но шуыса по строительству, выделение квартир, потому что туж трос ужъёс прокуратураын, соин ик пока сое возместить ӧм кары ке, асьмеос штраф тырӥськом больше шуыса. Соин ик тани таӵе ӵектонъёс вал. По стипендии, конечно, молодые люди, молодые студенты татчы мед кылёзы шуыса, Удмуртской Республике медаз кошке, тоже бы тани та ужез ӝутыны кулэ. 27-тӥ шуркынмонозь депутатъёс бюджетэ пыртыны асьсэлэсь ӵектонъёссэс сётыны быгатозы. Сессилэн кыкетӥ кенешонэз чакламын 8-тӥ толсурлы. Светлана Пикулева, Юрий Зелененький, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртилэн тӧроезлэн Александр Соловьёвлэн араз миллион тонна йӧл кыскыны пуктэм ужпумез быдэстымон. Со понна выль фермаос ӝутоно, пудолэсь лыдзэ йылэтоно, шуо гурт ӧнерчиос. Туэ 6 сюрс пудо йырлы скал гидъёс пуктэмын луозы. Вуоно арын дас но ӝыны сюрс йырлы. Со сяна, вуж фермаосты тупатъяны-выльдыны чакламын на. Йӧл кыскон ласянь азинсконъёс али ик вань. Туэ 10 толэзь ӵоже мийым сярысь 15 сюрс тонналы тросгес йӧл кыскемын. Поттэм ваньбурлэн мындалэз нуналлы быдэ 80 тонналы йылыса мынэ. Одӥгез сюлмаськытэ: гурт возёсъёсын сюро таза пудолэн лыдыз кулэсмыны кутскиз. Элькун тӧро выль пудо гидъёс пуктӥсьёслы юрттэт луоз шуыса оскытӥз. Кайталы бюджетын со понна нимысьтыз коньдон чакламын. 2020-тӥ арозь йӧл кысконэз 1 миллион тоннаозь вуттон понна инвестициосты кысконо. Экономистъёс чотамъя, агропромудысэ шорлыдын 7 миллиард манет уже кутӥськоз. Лэсьтӥськозы фермаос, басьтоно луоз выль техника но выльысь уже кутӥськозы куштӥськем бусыос. Удмурт Элькунын поттэм ваньбур туннэ Россиысь 60 пала улосъёсы вуэ, палэназ но кошке. Азинскыны луонлык вань. Солы юрттэ Россиен юнматэм эмбарго но. Пуктэм ужпумез быдэстыны йӧл понна субсидиосты но будэтоно, шуо ӧнерчиос. Конечно, воксё юрттытэк государство со программаез быдэстыны уз луы. Но малпасько мон, та программа малы кулэ. Кулэ со в основном гурт калыклы, чтоб гурт калык со йӧл поттон коньдонэн аслэсьтыз улонзэ тупатыны мед быгатоз, гуртъёсты благоустроить карыны, социальной сфераез маке но лэсьтыны и нормальной зарплата басьтыны мед быгатоз шуыса. Вот озьы малпасько мон. Секыт учыре вуэмын туннэ Пичи Пурга ёросысь Алганча-Игра гуртысь лэсьтӥськисьёс. Корка соос ӝутӥзы, нош матэктӥсь толлы дасяськыса ӧз вуттэ. Газ юртъёсазы туннэ но кыскемын ӧвӧл. Вылаз ик азьланяз соос музъемтэк но коркаостэк кыльыны быгатозы. Малы, тодӥз Роман Вагинов. Вот газовый котёл мы купили, всё сделали. Газовый котёл можно уже, считай, подключить. Отопление всё сделано по всем комнатам. Вот осталось только газ провести. Та музъемез трос нылпиё семьялы куинь ар талэсь азьвыл сётӥзы. Одӥг но ӝыны ар куспын Сорокинъёс корказэс ӝутӥзы. Электротыл ӧй вал, ялан вазиськылӥм бускельёслы, шуэ Екатерина. Вусэзнэт но али гинэ кыскизы ай. Туннэ уг тырмы чагыр эстӥськон гинэ, шуо гуртоос. Ми асьмелэсь уксёмес чисто бичаса, тракторез наниматьтыса пыртӥмы ву. Куать семья быдэс тани та урамысь. Таре вумы вань. Вроде улэм потэ ни, а малы музъем сёто, да ведь на улучшение жилищных условий шуо, потому что милям Пургалан квартира ке, кӧня отын, 39 квадрат, ми куать кузя прописаськемын. И вот, газ уг пырто, уг тодӥськы, пыртозы-а, уз-а. Газ туэ но ӧз ке кыске, тулыс выльысь тупатон ужъёс лэсьтоно луоз ни, сюлмаське Екатерина Сорокина. Азьвыл кот но кезьыт улэмен шпалеръёс усизы ни, ивортэ кышномурт. Соин ӵош та ульчае эшшо 35 семьялы музъем висъямын. Тросэз лэсьтӥськонлэсь куштӥськизы ни. Сюрестэк, вутэк но газтэк юрт ӝутыны туж секыт угось. Пересьёсын гинэ гурт кызьы со азинскоз. Пинал калыкен азинске гурт. Тани туж ёрмо таре выль ульчае выль лыктэмъёс. Газ ӧвӧл, тыл мырдэм кызьы но озьы пуктӥзы, ву ӧвӧл, а молодёжлэн лэсьтӥськемез потэ, улэмез потэ ни. Матысь кык ар ӵоже юртазы соос газ сӧзнэт ӧз ке пыртэ, татысь семьяос музъемтэк но, ӝутэм юртсытэк но кыльыны быгатозы. Та участок соослы аренда улсын вить арлы сётэмын. Сое ас ваньбуретэ поттон понна ӝутоно юрт но отчы газ пыртоно. Сотэк ужкагазъёсты кие уг сёто, шуо Алганча-Игра гуртэ корка пуктӥсьёс. Газ ӝутатэк кылемын улица Молодёжная, кудӥз выль ульча со, музъемъёс туэ гинэ отчы сёткаса быдтӥм. Отын 36 участок сётэмын. Ку вуоз отчы газ? Ну, пока социально-экономическое развитие пыртэмын 15-тӥ, 20 аръёсы. Со малпаськом, что со аръёсы луоз. Пока точно тодмо ӧвӧл. Пока точно тодмо ӧвӧл. Вераны кулэ, газ сӧзнэт та ульчаысь ваемын ни. Екатерина Сорокиналэн коркаез дорозь 60 метр. Сое быдэс ульча кузя кыскыны секыт шат, паймо гуртоос. Югдур туэ но йылаз-пумаз ӧз ке вуы, егит семьяос Элькун тӧролы вазиськыны дась. Роман Вагинов, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дыре Сыктывкарын «Универвидение-2015» Россия конкурслэн финалэз но гала-концертэз ортче. Отын Удмуртилэсь данзэ утё Удмурт кун университетын дышетскись Алина Антонова. Вожвылъяськонэ 23 кырӟасьёс но куать крезьгуро коллективъёс пыриськизы. Соос пӧлысь жюри 12 тужгес но устооссэ быръиз. Соос пӧлы шедиз Алина Антонова но. Кырӟасьёс понна куараоссэс сёто вылӥ дышетсконниос, кудъёсыз та конкурсэ студентъёссэс келязы. Но Евровидение вожвылъяськонын сямен ик асьсэ кырӟасьсэс дунъяны уг быгато. Алина Антонова шаерамы ваньмызлы тодмо шуыны луоз. Нырысь ик кырӟась луэменыз, трос конкурсъёсын пыриськеменыз но отын вормисе потылэменыз. Кылсярысь, со финн-угор студентъёс пӧлын «Мисс» ним басьтӥз. Удмурт кун университетлэн зарни куараез луиз. Табере шаермылэсь данзэ утё «Универвидение» конкурсын. Вожвылъяськонлы йылпумъянъёс сярысь ивортом матысь нуналъёсы. Зэмос бадӟым парадэ люкаськылӥзы туннэ шаерысьтымы тужгес но устоосыз пичи чеберайёс но батыръёс. Ужрад улсын пиналъёс выжыкыл дуннеысь геройёсын артэ «Пичи чеберайёс но батыръёс» элькун фестивальлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Азьланьтоз Анастасия Тутаева. Ижкарысь Эшъяськон юртын зэмос праздник. Туннэ татчы «Пичи чеберайёс но батыръёс» элькун конкурсын вормисьёс люкаськизы. Радъясьёс котькудзэ нимысьтыз ӟечкылан кылъёсын но кузьымъёсын шумпоттӥзы. Таяз аре тужгес но устоосыз пӧлы шедизы Пичи Пурга ёросысь Ирина Верёвкина но Артём Суворов. Сцена вылын асьсэды возьматон понна нылпиос нимысьтыз возьматон но дасяллям. Мон луи батыр выступатьтыса и кырӟаса. Кужмо кулэ луыны, визьмо кулэ луыны. кышкасьтэм кулэ луыны. Покчиослэн вормонъёссылы тужгес но зол шумпото анай-атайёс. Пичи Пургалась Наталья Верёвкина элькун сцена вылын нылызлэсь нырысетӥ вамышъёссэ адӟытэк кельтыны нокызьы ӧз быгаты. Мыным потэ, что ещё но тросгес мед таӵе конкурсъёс луозы. Со конкурсэн со тани ассэ адӟиз, мукетъёссэ адӟиз. И соин со ассэ шумпоттыса мылкыдзэ возьматӥз бере, со ещё но золгес аслэсьтыз кылзэ гажаны кутске. Соин ик мон шумпотӥсько, что таӵе конкурсъёс вань. Бадӟым парадэ вуон понна нылпиослы кырӟаны-эктыны быгатэмзэс шараян сяна, туэ выль конкурс пыр но потоно луиз. Пиналъёс кылбуръёсты чебер лыдӟыса, пуштроссыя юанъёслы рос-прос удмурт кылын валэктон сётыны тыршизы. Али ми тыршиськом та йылпумъян ужрадэ вераськись пиналъёс, удмурт кылын вераськись пиналъёс мед лыктозы шуыса. Жаляса верано луэ, со капчи уж ӧвӧл, берло вакытэ тужгес но уйпал ёросъёсын, мон шуысал. Но туэ тани нош шумпотӥм, Ижкарысь удмурт кылын вераськись, рос-прос удмурт кылын вераськись пиналъёсты шедьтӥм шуыса. Пусйыны кулэ, «Пичи чеберайёс но батыръёс» элькун фестиваль арысь аре паськытгес вӧлме. Ньыль ар талэсь азьло конкурсэ Ижкарысь ог вить нылпи сад гинэ пыриськиз ке, туэ ини вормисьёс пӧлын гинэ 50-лэсь ятыр нылпиос. Соин радъясьёс йылпумъян ужрадэз но кыклы люконо луизы. Озьыен, ӵуказе ини выжыкыл дуннеысь геройёс шулдыр празднике Ижкарысь Устинов но Индустриальной ёросысь, Глазкарысь но эшшо 12 ёросъёсысь нылпиосты куное возьмалозы. Анастасия Тутаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Биатлонъя «Ижевская винтовка» ӵошатсконъёслы элькун 30 вакс-кабинаос лэсьтӥз. Соос кутӥсько Европаын ортчылӥсь ӵошатсконъёсын но. Аспӧртэм вагонын шуныт, вань вентиляциез. Отын куасъёсты дасяны, спортсменъёслы кылӥськыны, дӥсяськыны луоз. Вуоно арне вакс-кабинаосты Демидов нимо огъетын пуктылыны кутскозы ни. Биатлонъя «Ижевская винтовка» ӵошатсконъёс кутскытозь толэзьлэсь ӧжыт дыр кылиз. 22-тӥ толсуре вожвылъяськонъёсты усьтозы мылкыдэз тужгес пуромытӥсь эстафетаосын. Нырысь вал чакламъёсъя, Ижкаре лыктозы Россиысь тужгес кужмоосыз 200 пала биатлонистъёс. Ньыль спортсменъёс дуннелэн кубокез понна вожвылъяськонлэн толшор люкетъёсаз быръемын луозы. Тунсыко кузьымъёс дасямын учкисьёс понна. Висисьёсты Демидов нимо огъетэ нуон-ваён понна нимысьтыз автобус висъямын луоз. Нош отчы мыныны шугъяськисьёс ӵошатсконъёсты интернет пыр учкыны быгатозы. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.